Pini lapu vangbom vangbomlo, konatlo, nonke Balijan lo bo pini ke. Sungajan. Sungajan. Sungajan an havar nangleroklo. Dundelo, dundelo. Ke tovar chinine alangli jo. Thalang, alanglisi nangkejadun. Alanglisi nangkejadunlo tovar ke dei. Ke netum pini ke pe ron ponbom mati dei, amatsi pe nangtekangdet te pulo sitame pe abang ke dorde chotlo sitame sang do ma ave hem nanglitum? Sang ni sine liki nam kang len pho dolang ne len pho dolang, dolang ne avelo ne dei. Ante nangliphan sang si nangtekang rong po dei. Nangli kopailo, nangli nangchetongdun lok amat. Jo. Sang len pho alangliphan tekangdet po dei. Tovar nangjadun. Tovar nangjadun. Dei ho. Jo, phone along nangklangdun ikpo nangli ta dei. Alangliphan sang len pho tekangdetlo don. Hala hala alangli hem ke ha dei. Pen ho pu ke keron ahem longdun-etlo alanglitum dei. Labang ke non ke dobom ahem lo dei. Oh, dobom alang. Nana ta la. Hello. Kene kechik ke ahem lo. Kalang ma dei. Hello pik don atum konat apirthe ne neli ta. So Facebook endun lok amat nana ne pirthe ne jui longrelo, vang longle pin pin apirthe ta. Sungajan pu dei. Sungajan. Sungajan. Pi arong lo dak ke? Sungajan em Ingti arong. Ingti arong dei, Sungajan Ingti arong si nangle-roklo don atum. Han kejor pen loklo bo, osomar aphan ke chethan lo. Langlo, han kejor pen lok pen lo. Han kejor pen loklo ta alangli ta dei. Kejor pen school padun, aman ke. Netum ke tovar chinine amat pu vangpet. Masi alangliphan ta sang isi choro lamthe chepaklang no sang nangpi. Cha, choro, cha, choro nelo la ingnek hing anta choklo, ingnek hing mate kachoro lo. Choklo, choklo, choklo. Non abang ke ako lapu reserve rong paplapet po dei. Lasi pale-ik lang dei ha don atum.